Jaanus Raidalile. Üks hääl Jaanus Raidalile. Üks hääl Jaanus Raidalile. Üks hääl Jaanus Raidalile. Kui ma pakki enne üle loome suure või väikese, ma arvan, et kõik lugesid nii kui linnad hääletub oli päevane. Ja Jaanus Raidalil on siis kokku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Seega on hääletamistulemus selgunud ja jääb Otepää valla valimiskomisjoni esimehena allkirjastada valla valimiskomisjoni